Walaupun jumlah kasus COVID-19 di Banjarmasin terus mengalami peningkatan, namun kadada daerah atau wilayah nang masuk dalam zona habang. Ini merupakan capaian luar biasa nang telah dilakukan Pemko Banjarmasin bersama instansi terkait lainnya dalam mempertahankan berbagai wilayah di Banjarmasin agar tetap berstatus zona kuning wan hijau. Walaupun jumlah kasus COVID-19 di Banjarmasin terus mengalami peningkatan, namun kadada daerah wilayah nang masuk dalam zona habang. Bahkan pelaksanaan PPKM Mikro beberapa waktu lalu bisa membuktikan dari 1.400 RT di Banjarmasin, hanya sekitar 50 RT nang berstatus zona orange, sedangkan sisanya berstatus zona kuning wan hijau. Ini merupakan capaian luar biasa nang telah dilakukan pemerintah Kota Banjarmasin bersama instansi terkait lainnya dalam mempertahankan berbagai wilayah di Banjarmasin agar tetap berstatus zona kuning wan hijau. Demikian dipadahkan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu, 28 Juli 2021. Ibnu Sina pun mengakui bila lonjakan kasus COVID-19 di Kota Seribu Sungai ini meningkat signifikan, namun lonjakan tersebut berasal dari pasien rujukan dari berbagai daerah ke Banjarmasin. Ini dikarenakan sabarataan rumah sakit rujukan di Kalimantan Selatan berada di Banjarmasin. Situasi ini, ujar Ibnu Sina, adalah konsekuensi bagi Banjarmasin yang berada di ibu kota provinsi Kalimantan Selatan, sehingga PPKM level 4 ini pun disandang Banjarmasin. Dalam zona itu, di saat tetangga-tetangga kita sudah merah, kita bisa pertahankan. Apalagi yang PPKM Mikro berbasis RT, dari 1.400 lebih RT, yang orange itu kan sekitar 40, 50-an gitu. Jadi 1.300 lebih itu zonanya zona hijau dan zona kuning. Nah, saya ingin pastikan, ya, termasuk juga penetapan Banjarmasin sebagai level 4 itu konsekuensi Kota Banjarmasin sebagai kota yang memiliki rumah sakit rujukan. Di seluruh fasilitas yang fasyankes, rumah sakit milik pemerintah provinsi, semuanya ada di Banjarmasin. Rujukan-rujukan yang masuk ke Banjarmasin itu menyebabkan angka kita itu tinggi sekali. Dan tapi memang penegakan diagnosisnya memang di Banjarmasin. Itu tidak bisa kita hindari. Itu kita terima gitu, ya kan? Makanya ketika angka aktif 800, sempat 1.000 lebih kemarin, kita tetap ingin menegakkan level 4 dengan sebaik-baiknya. Ibnu Sina berharap pelaksanaan PPKM level 4 ini bisa ditaati sabarataan warga agar jumlah kasus yang terkonfirmasi COVID-19 dapat ditekan.